Siglaud tapo para king Horacio Imperata. Itamongan, O Diyos, igpaming at syubanwa, ginuning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mo, kaniting panawon ning misusubing kagutgutan, king pisasabian politika ning dayat malat, kaniting kaya kaming dake ning yato. Karing may nga labas sa panawon, pe panatilyan mo ing kasalpantayanan mi keka, anting meto nga bansa. Ing kasalpantayanan mi, king ganaka at kayapan mo lob, yang may ngabos alang kasasagkulan kaya kami, karing mi kakarakal a kalamidad, ape pasari ning keto buwan, antimurin karing sagkul agewaming tao, kaya kaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mo kami, O Ginoo, iba't king makatakot adalumdum ning gyera. Pakiramdaman mo laring panigapo mi, ngening daralong kami keka. Pakaluluwan mo kami, O Ginoo, angwan mo kami, iba't karing puwersa ning dewakan, amitatake king karokan, karing pamuntok ning yato, uling maniwala kami. Ela tao ring kalaban tamo, nune espiritu lang pamuntok, ila ring at syuking kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman, amag-ari king yatong iti. Ding espiritual akawal ning dewakan, king mabilog ayato. Ipanalangin mi laring pamuntok ming mi panibalan, gawang masakit a desisyon, para king bansami. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layon manigapu king pamamatawad at pakalulu mo, karing pinandit, apauli ring takot at suspetsya mi, midungisan ning panlalawe mi, at meging dalan ning eustong pamangampi, at pamikasama karingalawang katutubo at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginoo, kinggawan mo kaming kasangkapan ning kapayapan mo. Nung nuka rin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugod. Nung nuka rin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nuka rin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nuka rin ing kasiranlob, ing kapanayan. Nung nuka rin ing karalumduman, ing sala. Nung nuka rin ing kalungkutan, ing tula. Itiya duwan mi, king kapamilatan ning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mababiyempuan magari kambe mo, king kameto nganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Virgen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, Ipanalangin mo kami. San Francisco ning Assisi, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Fernando. Ipanalangin mo kami. Maya pabengi karing sabla, kaniting banalamisa yabi ataya king panalangin tamo, ing kapasalamatan ning balayaning maya papastol, lalong-lalo na ing kapasalamatan daring Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Ellie and Lady Carlos, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Gloria Matic, Noel and Fatima Colina, Jing Mawon, Mamerto and Sinya Dizon, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Parish Catechetical Ministry, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia Family, Ocampo Family, Dominic and Monina Manuge,
Eric Coniel Rivera, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Mr. and Mrs. Fidel Gosun, Anito Atienza, Nelson Drugstore, Harry Escoto, Kambeda Ringkarelang Familia. Para king makapasubaling kayaduanan dari, Gentro Mech RS Construction, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Mayor Deman and Jude Edward Dato, Kambeda Ringkarelang Familia. Para King Aldo ng Kebaytan at Sara Cerise Rivera. Panalangin ng puwan panalala, karing kapatad tamong mayango nabie, lalong-lalo na king kaladwa ng Senen, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Leonor, Noli Senior, Edwin, Ambrosia, Lope, Frisiaan, Josie, Remedios, Jesus, Loren, Alan, Roberto, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, Javier at ding sablang kaladwa. Anting meto nga balayan amanaya king panyatang ning Ginoo, abe-abe tayang ikanta ing dalit a pamuklat.
King lagyuning ipampo ning anak, kampo ning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios, sa ting sala ning banal na Espiritu, manatili kay kayungan. At keka antimorin. Pakamalan kong kapatad, pagumpisan taya, ing kay katamo pong pamagsadya, king panyatang na ning Ginong Jesus, king kapaskuan at king daratang pang kadwanang panyatang. At kaniting misa kay katamuya pong umpisan mo naman ing tradisyon ning pamagsimbambengi. Kabang itamo naman, king pamanenaya, alalayan taya, ing mindong Birhen Maria, king kayang pamagdala, king anak ning Diyos. Batangan pong maging karapat dapat si Siyan talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos, amayo payang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliw ang kakulangan. Ulinita, ipaniga po ko kang Santa Maria ang kapilan mga birhen, karing sablang ang Ehelampon Santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tuto, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Itangan po. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Kristong bukong nanganak ning igpa, Ginong Dios, Kordero ning Dios, ikang milulukok ing kasalanan ning yato. Ikang makalukluking wananing igpa,
excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Uling ikang bukuding banal, ikang bukuding Ginu, ikang bukuding kakatas-katasan, Jesu Kristo. Kagumling Espiritu banal, king ligaya ning Dios Iba. Amen. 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, king kamu para king kekeng kaligtasan, ingamano mo, mi katawan niyang tao. Pepahayag na iti ning meto ngayang hel at beit ne ning Birhen Maria. Ike sanang maniwala king ya inginduning Dios, tanggapan mi ing saup ding keyang panalangin. Itingan puadwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyet magari kambe mo at ning banal na Espiritu, metong mo king panga Dios, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ding bilang. Minarapya king disyerto ibalam, ak ikitnoring Estrelita, ang makakampo ag pangking karelang tribo. At dinatangya kang balam, ing upaya na ning Diyos. Inyamig salitayang ula, nga na, itiya ing ula ng balam ay anak ng bewor. Ing kapasyagan ng taong may buklat, apanimanman. Ning makiramdam king sasabyanan ning mayupayang Diyos. Ing manakit, king malikmata, apapabal ning mayupaya. Milukmok ko dapot mi buklat la ring kanakong mata. Kasanting da, o Israel, dingke kang tolda, kalagurang lawan, dingke kang tuknangan. Mengarila karing mengalwalas, akapatagan, kalupadala ring ardin, king bebe ning ilog, o ring tanaman amabanglong tenam ning Ginu, at dingdutong asedro lelening danum. Magusin danum karingkeyang datukanan, at tumubulang binina, karing kakarinan, daring mi paranuman, banari na maging mas maragulya kang agag, at laganap yang keyang kayarian. At magsalita yang ula nga na, iti ulaning balam ay anak ng boyer. Ing ulanan ning tawong masalamata, ing ulaning makaramdam, king amano na ning Diyos, at makatalastas, king kabias na ning kakatas-katasan. Akakit ko karing kakong mata, ing meto nga malikmatang ibat, king Diyos amayupaya.
akakit ke, dapot alike ngeni, atatangalan ke, dapot eking malapit, ating metong abatwin, alunto king Israel, at talakadya ka rin, ing metong asetro. Ingamano ning Gino, Salamat, King Dios. dalit apakibat, Gino itirumo sa kako, ringke kang dalan. Gino, ituro mo sa kako, ringke kang dalan. Gino iturumo lasake kang dalan, iturumo lakako, ringke kang tuntunan. Iturumo ko at tayran kingke kang katutuan, uling ikaw kakong Diyos at kaligtasan. Gino, ituro mo sa kako, ringke kang dalan. O Gino, gaganakan mo lugod mong ekukupas, at ketapang minuna, keka ng pisyag. Uli na ning lugod mo at kaya panlob, emo ko sa kakalingwan, o Gino. Gino, ituro mo sa kako, ringke kang dalan. Mayapya ing Gino at makatuliran, tuturune ing tune dalan karing makasalanan. Darala na laring mapakumbaba, king dalaning katuliran. Karela, tuturune ing tune dalan. Gino, ituro mo sa kako, ringke kang dalan. Parangalan tayo ing mayap a balita.
ing ginumanatili kay kayo, at keka antimorin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. I Jesus nga nakaring Hudyo, pepadala kayong tubod kang Juan at pepatutwana na ing katutuan. Eking uli ning kailangan ko ing patutu ning tao. No nesasabyan ko iti, ban miligtas kayo. May ngari ang sulong milalablab at maslag i Juan at biriyan yung matula kayong sinaguli king kayang aslag. Ating pamipatutu na ako a maigit king pamipatutu ng Juan. Ilapin ding dapat aparapat ning ipa kanako, akanako namang daraptan. Deti ilaring patutu kanako, king ingib pa, iya, ing may tubod kanako. Pakamalan kong kapatid, ding mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabengi po, kekongan. Menimawas kong maralikat, malako ko niya, kitig ebanghelyo na po. Kaluguran kong kapatid, anyang milabasa na Domingo, deng timan nyo medyo malatilang bagya. Siguro gurpin na ako na kaya kayo ikit-kitang viral video na ning paring mataba. Ikit yunengan po. Aro Diyos, kono ako natake kayo nung pa ikit. Yun pantunan. Pero dakala po lalapit ka na ako sabihan da amo nga na. May tinerak ka pala, may kanta ka pala nga na. Nakpo karagula di na kay sarili ko. Itutuna pong milyari niyang kwento ko na take kayo po. Christmas party mi karigum pari. O balo ko'y kami mo. Ot kay bat, atin pong meto nga game. Father, video kicking. Ne? Anyang may makyabe na lang, Diyos ko rin talagang kakantay na rin kayabe. Father Rick Lusong, ne po, Father Ted Valencia, po rin tangaliwa pang mga galing nga magkanta. O sukat na kayong inabing may kakaklase. O ining metong kong kaklase, gilo na. Tinerakya po at piginta na balo yun ano. Totoy Bibo. O, ang galing. Galing kong sumayaw nga na. O, ako na kanyan. Paisaul ko. Siyempre, paisaul. Nya, karas ko pa ka rin. Macho! Guwapito raw ako nga ako. Anyapin, alano nga, karapat na po. O nangyay, tabi nga pasosoy paring mataba, o matulala po rin pari. Aro Diyos ko, binya ko nepin maning showmanship. Naning showmanship? Show. Pepal toke po yung tsangko karela. Anya po, ano king katulang-katula. Anya po anyang akit kitang video ng Father Pao, nung dempong followers na kaya kayo itang good vibes ni Pads nga natane po. So, nung akit ye, anyang laweng ke, peka-check keng masalese, ne po, bakit? Pakarine, po tarugumi, ako ko respeto ka na ako, ne po. Anyapin nga ako sinabi, Diyos ko, na ano kaya pelabas na? Good thing, salamat among Pao. Inedit ne, piglakono puret ang karumal-dumal at gawa ko, kaya tang party nga ita ne po. Pero, ngararening ngaliwa, mautayam nga akong kayang parokya ngara. Pero Diyos ko, niya pimpong Huwebis, Christmas party king parokya, kita king Lola Ima. Dito po ngayon may kapag-attend, siguro ikit yung lakareng pictures tamo. Ala, may pilitan kurugong buwan ke, itang kanta. At apatula ko naman morgure ng kaya katamparokyanos. Nanin mo rin sabihan, kita pa mong preview, tang edited, matula na la. O itapa kayang buuya, live, at siyang paring mataba, ne po. At ako natake kayo, pogi ko niyang Huwebis. At iko kontra kayo. Anniversary ko kantay, ko kontran.
Bakit? Makaslong live ya, yung mataba. Ne po. Eh, yung makaslong live, makatuck in. O, diba? Imagine niya. Tsaka kaya po maka-jacket. O, diba? Macho guapito ya talaga. Anyapin, masayalat, matula, kanita. Ngakupen, ikit may itang preview, okay neke ka. Pero mas masanting ya, nung buo ya. At live pa. Emo po ka rin performances. Yan, neng kayang jangking pamangan. Neng kay takman me. Diyos ko nga mo, sarsa pa lang. Hali, ulam na. Pero, aliwaya pa mo rin, sumpengan may itang buong putahi. Kita kawaring sarsa. Hali, kanman may itang buong putahi. Atin mo naman po, neng mamanganta mo ka rin fine dining nga ra. Wari tila pong mumunang iserve kekaw, sandalong appetizer. O appetizer pa mo, mabsi na ka. O di mas manyaman ya't kumabsi ka ketang main course nga tamo. Kaluguran kong kapatad, o iniing balamo mo, tuturo na kay katamo, ning ebanghelyo ngene, magumpisa tapa mo, keng simbambengi. At yung ginunga ng sasabi, may tula kayo kang Juan. Sinlagyang suluna, maslagyang maslag. Pero atin pang bigit datang kaybat na. Yapin ng Ginong Jesus. Ing sala na, ene matda kapilanman. Ing kang Juan sinlagya, pero mitdaya. Pero ing king Ginu, ene matda kapilanman. Ang diyang Juan aminaduya, wari tang ebanghelyo tanan dingabak, na nang sinabi, mas bigit kanako ing datang aliwaya ko, ing Kristo. Kalagman ka ring tali ng sandalyas, kumang karapat dapat. Mas bigit ya, ing datang kanako. Mas tumula kayo, mas miyaslagan kayo. Kaya, may ngari mo pong Juan, yung sarsa. Ing Ginong Jesus, yung ulam. May ngari ni Juan, yung appetizer. Nepo. Ing Ginong Jesus, yung tutong putahi. May ngari ni Juan, preview yamu. Pero yung Ginong Jesus, yung real performer and performance. O ini nga manwana ni nga pong Ginu kay katamo. Naningkay, kita mo mismo, we thought, it's already the end. Balata mo, yapi na. Balata mo, oy ninamo, makanya na mo. Ali, ing simbambeng ituturo na kay katamo, first night niya pa yan. Di pa second night, di pa third night, ne po. At makanyan mo naman king biye. Haliwa pa yan. Mamagasa ka, atin pang datang, atin pang migit ang makapanayang grasya at kanwanan keka. Atin tamo pong bayong pagmaragul, itamong Pinoy. Siguro din dam yun Isofronio Vasquez. Kilala Stuya po yung lagyo na. Sofronio Vasquez. Nino po yan? The very first Pinoy, The Voice, Grand Champion USA. Oh, di ba? USA yan Karakal magnasang milubkyan. Kay bating Pinoy yung maging Grand Champion. Anya, bural-bural tana naman nasalo, mapagmaragul tana naman. Pero din damiye po at ikititang interview na. Sabi na, I have experienced a lot of rejection before. Dakal na po pekya bayan a singing contest. Maging Kenny, Pilipinas. Masasangbo iya. Ewan po manyambot. Nung po magkamali, correct me if I'm wrong, may kiabay yakin tawag ng tanghalan. Ne? Pero yanaw minyambot. Kenny, Pilipinas. Lawen me, mas bigit paling makapanaya kaya The Voice USA. Yung paninapandangan kay batya palang manikwa. Lawen me, ganapin ketang kayang realization nga nang sinabi, yes, I have experienced a lot of rejection only to find out they were not rejections at all. They are redirection. Nga na, didikit niya po ita, redirection niya mo. Yan yung kaya ka masisira, lub. So kaya may kway meto nga bagay, po ta redirect na kamo ni nga pong ginuketang mas masanting pa. Ketang mas mayap pa. Ketang mas saplala mo, ikasanting na pa ning biye mo. Ning kahita mo agad-agad, milalakwa na kapag-asa Diyos ko, Pasko, nalakpang pera nga mo. Manay ka,
potatim pang makapanaya, keka. Diyos ko, Pasko na lakpang girlfriend, lakpang boyfriend nga mo, lakpang jowa. Manaya ka po ta kay Banisimba Bakery, nagsagutan, po. O kaya, kay Diyos ko, Pasko na, ela pa may kompleto rin nga na, kumali mo, surprise na ka pala, muli langan. Yan. Kay the best is yet to come nga tamo. Datang yitang mas bigit pa kaniti. O yan kaya katamong pamuklat ngening simbambenge na yung Ginoo, He will always be a God of surprises for all of us. When we think po ang isipan tamong alana, yapi na yan. Oops, wait, there is more. The best is yet to come. Amen. Adwan tamo king mayupayang Diyos, sing maging tapat tamo king kasalpantayanan at manatili king aslag ning kayang lupa. Ngatangan pong manalangin, Ginoo, sopan mo king patutu king kekang amano. Ginoo, saupan mo keng patutu, king kekang amano. Para karim pamuntok ni Santa Iglesia, mika karagdagan lasanang kalam, pamagpabanal ka rin taong magpakatiwala karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mo keng patutu, king kekang amano. Para king kaya katambansa, sana maging uliran niya at halimbawa ketiking aslagan, kim pamibiyebye makayagom kin Diyos. Bangketa apan sitdet ayapusan dimbansang makapadurot kayo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mo keng patutu, king kekang amano. Para karing malugod king amano nin Diyos, mipagkaluban lasanan sikanan patutukin Diyos, akarelan sa salpantayanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mo keng patutu, king kekang amano. Para kaya katangan, matampa at nuntulata sanang makapagsadyo para kimpanyatang ng pasibayong Jesus, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mo keng patutu, king kekang amano. Tanggapan na sanin Diyos, yung kaya katamang kapasalamatan. At yuli no, sana king kayaryan ng maligaya, ring kapatad tamong mayango na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, saupan mo keng patutu, king kekang amano. Ngayon niya doon tamo yung sarili tang kapagnasan. Iba, derinan mo king kapanayan, king pampasikan mong lub, king pinili mong balayan. Tingiran mo sa at pakiramdaman ining pagamwa mo mi keka, hitingan puadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
talakad dako. Manalangin kayo kapatad, bandeting kakatamang daon, matanggap la arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapan sa ning Ginoo iting dawon karing gamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, oy pamimiglalang mananunasan ng ingupaya ning kekang Espiritu ape pabalkang Mariang induning kekang anak, papagbanalano reting ayin na yampang mi babo ning kekang altar. Itingan po adwan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili ya kayo, At keka antimorin. yat nayo rem pusuyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa Diyos king alananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Inyang migpakumbabayang may kisaut kaya kami anting tao, ti paranay tang binalak mo kanita pang minuna, at biglat ne para kaya kaming dalan painturo king kaligtasan. Ngeni panayan miyay tangaldo, potangi Kristong ginumi magbalik yang pasibayo, kambening kayang ligaya. Kanita maging kaya kami yasanay tang kaligtasan na pengako na, hangeni panenayan mi, king mitmong kasalpantayanan. Hulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe king alangtok ng dang pamamye kapuryan keka, niyang amingan manalangin. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, hulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin kingambon ning espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na tanggapan niya ti ikongan at kananye. Iting kanakong katawan, amidaon para ke kayo.
Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye, at minum kayo kaniti ikayungan. Huling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan ami bubu para kekayot para karingdakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan nyo iti hanting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan po. I Kristo din tangya at datang pa King Birhen Maria mi baitya. I Kristo din tangya at datang pa Maranatha, Amen, datang naka. Ini ang ening kaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, daraon miya keka o Ginoo, ing tinape ning biyeting kalis, ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo, at sumuyo keka, at mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugaya tuba ni ganap me king lugod. Muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya king Orsobispo, Pasiano ing Obispo emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman, ding kapatad ming metudtud na, kambening kapanayan, ng pangasubling miye, at ding sablang mayangon na biye, amenalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening wana Virgen Maria induning Dios, kambenang San Jose, ing mal ng esposo. Rinwa na apostoles at ding sablang santos, ame matula keka, king kekabaning panahon. Layon puryan dagat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambena at kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutu kagum ng Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. King mit mong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo, king panalangin tiro na ning Ginoo.
Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at bipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyang nuana paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, adagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya kaanti mo rin. Ipakit tapo ing mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yatu, nuwan laring mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, e ako matampang tanggap keka, dapat ikasmi nga mano mo kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatas at isadsad, hangga king biyela nangga. Amen.
dapat ning espiritual na pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsyuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisalmetong keng lubusan ning sarili ko keka. Emo sana pa yung tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Hoy pamimiglalang mananong na sanang dating sakramentong tinggap mi, ipababalda ke kami ingkekang kapatawaran at lugod. Ike sanang parangal king induning kekang anak, miligtas kami kapamilataning keyang panyatang, busal mi anting tao. Huling ginuya, manggaman king alanaga. Amen. Ipayabot mi po ing maragula kapasalamatan, karing migdawon kaniting banalamisa, ding Parish Catechetical Ministry, dinantala pong Maya pa oras. Bukas po, December 16, Aldo Lunis, ding makatuki ilaring makatutok. Pota pong alas 4 ning abak, din pong makatutok ilaring king pastulan ning duat. Ita pong alas 6:30 ning bengi makatutok Ladies of Charity. At ita pong alas 8:30 ning bengi ding El Shaddai. Bukas po, gangati ng obra ating pangklase at akaringaliwa, sana po mikit-ikit pasibayo para kingkadwa ng aldoning pamagsimbambeng at asad-sad tayo hanggang king kawakasan. Nepo, ingginuman at tiliya kaya kayo, At keka antimore. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyo ning ipam, poring anak, poring Espiritu Santo. Amen. Ingmi sa midaw neo, metana king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Dios. Maya pabengi po kay kongan.